ආයාලෝනේ වල හැමෝම ආයිබෝන් කියලා පිළිගන්නවා රාජපක්ෂගේ ක්විල් ෆාම් YouTube channel එකට මම මේ කරන වීඩියෝස් වලට ඔයාලා කැමති නම් ලයික් එකක් දාන්න ඔයාලට මොනවා හරි කමෙන්ට්ස් තියෙනවා නම් කමෙන්ට්ස් දාන්න එන්න කල මගේ YouTube channel එක subscribe කරන්න ඒක තමයි ඔයාලා මට කරන ලොකුම සහයෝගය Hai halo ne, orang mangga dawa. Gie par video ke wadu porondhuna aja. Part anu, game satu film satu. Soalnya video ke karena, namu tek teman tawat ya kita tuh karena itu na. Part anu komentar game satu film satu. Karena kita amat terus. Hari itu mau na part aja game satu film satu kuah karena komentar kini ke. Apa istilah apa samaan apa dan na kini na. Karena leh sih pemain istilah mau hilang balamu. Ini brown part ini brown part ikan lagi film satu yang satu yang kita harus melihat semacam ini lagi tada dumur part apa ini tada dumur part amat terbaik bell area ini mana main hari dumur part ada huru udah ini dalam palle hari ada dua ikan yang na part apa ini මූණ හරිය තද දුඹුරු පාටයි පල්ලෙහාට ඇදී දුඹුරු පාට අඩු වේගෙන යනවා අපි බලමු මේ පාටම ගහන සතා කොහොමද කියලා මේ පාටම ගහන සතා එයාගේ ඒ පාටමයි බ්‍රවුන් පාට නමුත් එයාගේ බෙල්ල ළඟ බලන්න තිත් තිත් තියෙනවා Yaget udah tahu enda kalu part huru tuh, paling hari itu cuita kadup coba ya pinnya na, titit tienna, meh tamai kalim penuh piring seta agi, ini part mana gian seta, ini tamat terapi balam, ini tadi brown part adu, sudu nge, brown part adu ekene ke, ini meh part gian seta, ini ket ar brown part vidhi hamai, belle, titit tienna. Kita pengen nanti walau teh, ini hari titip tino, nih aja pilih misalnya aja, ada kalim pen brown patek nih bagi yang tamai, titip nih api alat ya water kena balam, ini brown patek, nih bahannya, ada agak-agak mono brown patek. Yang nada bela brown patahnya plain patah tiap ni. Kopi itu pasi balu mu patin hoen na maru katti. Mengihemak ibu samar katti na patin hoen na maru. Kalau patin ni dem kalim penua aja patan mu aja. Kisima wenasak na. Podi yang satu ini, selama abang pun podi yang satu ini hoga gan, katte ko hamil kila. Main part. Main pirim satu ik. Yang agak cuita ban main hari ya. Oda brown katih ready. Main ini iri sebabnya brown katih ready. Main ini pirim satu ik. Mereka lagi mewah ke hujan lebih hari kat tiga hari kat tiga mereka main hujan pulak. Minum minum pilih pas haru buat apa? Haru lah minum kerja apa? Minum ini ini minum mewah ke suatu part itu. Enawa mereka tamai. Mereka lagi hujan pulak nanti na sahur tengah malam. Namun mereka satu hatra kitera nak hujan leter mereka main itu hujan ganne be. Tapi ini kita jangan suka balam. Minum ini kita jangan suka balam le. Yang agit brown tiye, na itu lecuk uta kadui brown part. Namun mekram ini mewah hoya kerana amari. Mewah hoya nanti yang sahur tak mukram itu mai. Ini mana? Itu pas ada buah mana? Ini mana lagi? Amari itu pas mana lagi? Ini mana lagi? Kita ini agit lo hoya nanti na leisi na kram ini. Sudu part itu nak ikut main dengan mahu agan pulua. Sudu part itu nak ikut main dengan mana?
මෙන්න සුදු පාට එක්කෙනෙක් මල දඟලන වැඩි පොඩ්ඩ නේද මෙන්න මේ විදිහට ඊට පස්සේ සුදු පාටට එනවා සුදු පාට පිදුම් සතාගේ අර කලින් පෙන්නපු බ්‍රවුන් සතාගේ ඊට අමතරව මම කලින් වීඩියෝ එකේ පාට හතක් විතර පෙන්නවා ඒ ඕනම සතෙක්ගේ පිරිමි සත්තු ගෑනු සත්තු ඔයාලට තෝරගන්න තියෙන ලේසිම ක්‍රමය මේක තමයි අපි සුදු පාටගේ ගෑනු සතෙකුත් බලමු මේන සුදු පාට එක්කෙනේ ගෑනු සතෙක් මෙයාගේ මෙයාගෙත් මෙන්න මේ විදිහට පිටිපස්ස මෙන්න මේ විදිහට තියෙන්නේ සුදු පාට කට්ටියගේ ඔන්න ඔය විදිහට තමයි තෝරන්න පුළුවන්. හැබැයි හොඳට මතක තියාගන්න මේ විදිහට තෝරන්න පුළුවන් සති හතරෙන් පස්සේ. සති හතරක් වෙනකම් මේ විදිහට තෝරන්න බෑ වටුවන්ව. සති හතරට කලින් සති තුනේදී වගේ තෝරන වටුවන්ගේ 75%ක් විතර සාර්ථකයි. නමුත් මේ සුදු පාට මේ බ්‍රවුන් පාට එහෙම තෝරගන්න එපා. අනිත් පාට දෙකෙන් තෝරගන්න එක සාර්ථකයි. මේ පාටින් තෝරන්න මන් දන්න විදිහට බෑ. නමුත් ක්‍රම තියෙනවා කියලා මට ආරංචි වෙලා තියෙනවා. ඒක නිසා එහෙම දන්න කියන කෙනෙක්ගෙන් තෝරලා ගන්න. ගද්දි පුළුවන් තරම් තෝරපු සත්තු ගන්න. මොකද පොඩි කාලේ සත්තු අරගෙන හදන්න බෑ අලුතෙන් හදන එක්කෙනෙකුට. ඒක නිසා අලුතෙන්ම හදන්න ඉන්නවා නම් ඔයා සති 3 4 වගේ පැනලා තෝරලා ගෑනු සත්තු ටිකක් ගන්න. පිරිමි සත්තුත් දාලා හදනවා නම් එහෙම තෝරලා ගන්න. තෝරන්න තියෙන ක්‍රමය මේක තමයි. මීට අමතර ක්‍රම කවුරු හරි දන්නවා නම් කරුණාකරලා මට කමෙන්ට් කරන්න. ඒ වගේම මගේ වීඩියෝස් වලට ලයික් කරන්න. මගේ වීඩියෝස් ෂෙයා කරන්න. එහෙනම් අපි ආයෙ වීඩියෝ එකක් දවසක හම්බ වෙමු. එතකන් ඔයාලට සුබ දවසක්.